Namar pale ngir is otho ngenam loha pansusyana agwe iton kam ya kecikesan ngimi at kumta me the voice of the people party kawang kumlo banya lam nang ni syakmat daga daga lenti kabatan haka kajingi ijngai ya kawan penem penpa penkaldur kata kata kejingat lenti kejongi wat nilai ngado mengisnak ya ke party ya kata kabangi kren kaleng sodom halor kita get nong rem jo kata ka sandur ka jo ble haga sensar kada ka mantra ka pau sai kadar bamde ta mangi ke bakwa ya kata ka sensar kada lakum ka nong rem ble haga ni ka state ka jongi namar ni don kam ya ka bakum kata ini yang papa nada kam de pinam dong katne haga ni ka jamme pinam lakarsan yo iba pray house nam obatem hilakan taj ke politics kawan bang pembe chisin samsnam hilakan taj ke politics kabasuan bang bentame yapi chisin samsnam hilakan taj ke politics kabakular yang beneng bajaga kendo hilakan taj ke politics kawang je jana ko kipat ba nanman ra igarwai kapar andau patba mentawai i berroy tak kenyak upat pa udang nyai par par udang nyai sa dai hanta pigis nong sok nong jong kas nong molai pila kentat jaga bakum kata ka politics pat pila chet jaga politics kabakat kum ka sanduru play koreshun pila chet ju breu ubatumai jaga parti ka batumai pat nangai pem sim papi dai nem pat nangat skamru dan sibun ke wepat hapok kasnong molai ke belai i bangi don kam mencim senam le se kem simya don benta mereka ni kalau ke kenti sesien pat nak benta jong kiru akan ke MP election kabak kiru kenya bodu ya kalenti kabak pi pilanci house nem dwale mendai tan kita mereka net skamru iwe ke life art ki constituency ru kumba kalong menta habang keleng sodom mga umutaw kertong ubaga party kala event panong umutaw kertong baca kun hagan ka MP election tapos noto na kalong bakat siya pangilay nampren ni kita ki South League constituency kaya piyang iya kada kanong rem mantag kita ki Arful like South League constituency ru kaya don hapo juga Shillong parliamentary seat kita ru kilong mantate ngite haupra kata kalong kabay kajing kermen bat kajing kermen ndai namar bale ndai namar bangin susarong ndai kata kalong bangi i sashisin pa ya kajing kermen kabanwan hagan ikari kabagi kacungi pat ba ngayang hangne tanggung utau sakri bawan yang kebenterwa kemat cobi ibelong kikenlah ijong mau kijong kita kisakri iwan manterwa namanya the voice of the people party ini kami kebenis mau pada agar suncar perbahi agar ini suncar pada upaya udai udara kita di bawah Pak Uji yang pangki sakri kaya kamlam jung sakri kamlam tajung sakri kalam tang bangde ho pan pri ho pan long kajing terku pan long kajing mentoy yaki kenal ibaji yaki tekom tanga yang kemat jong piko kifat pa anu pun ketin kamangan sa batong kalong pada upat pa uai kajing tersan yang voice of the people party lalu bau ibet dumeu bayang kemat jong pigi kepo bagal hak kendai tadi pandai hak kendong barwe panai ketika pandai ketika house serial number baal nomor kenal serial number agak tuka machine udai serial number baal ubadai upra lalu bau oleh tukta kalau fatwa oleh tumba kamadon berong kalong dan syakri hok bak ngandek hok
Kawai patu kamangkok ang kapatid ko ipatat. Bagat tatalong. Banganam syat kala ilaga junggal ri balik chat penriu. Banganam syat kala ilaga pati kabangilas seng. Tagalaga jing terang bat kajing amnun. Bangin penem ban bahabat ban kelador bat. Ya kan ikan ri kaban ie kajongi. Nanne jiki sauho santo snem kibanwan. Nawar kaya kabangile mantah kumohong. Andai bangale nagabanta yeladi. Andai bangale nagabanta iba aten paten hani kiwi-kiwi kanongilam. Pa. Ile mantah nagabanta kalasay. Panagwa pan pangkot ditui iti badon hapo tumot handai po nagul apuspo kohima. Agto karan nak agapo kohima was cemetery. Kapahang tu ladon utumot uba to pansa jikemau. Ya kita sipai pilat. Sipai juga sikit pilat. Ibra syak syitong, ibra syak yap, agak dekat ma persyak iki sipai jongkari cepat. Hang tu piang kuno, when you go home, tell them of us that for your tomorrow we gave our today. Karena ya tu iki, mana kebentak kalau syai ke jongki, ni ai ya kebentak ke jongki. Ditang kata kau kipat pak. Kung kita ni syakri, ibang asmoto, bahang marong siya ni kajali, siya kan taga politics, ang ka politics kabatakya, yang taga batakya ni tangi anot ang tangkoy, kapag ay matagadaw ng imikin, pangkren niya taga politics kabagat kung da sandor ka jang ubay, bahang taga politics ka jang iwan ro, yang kaban syakri, iwan ro kung di syakri, panyeng banyasay, nagabanta, itakikan ra, abag imat yung ijing syakri uban yang banyasay hayan darbar tawan sawat kilale kumta patnam alpatin ikat ni upat pa kumjuru ladalong hapok parlimen ru dari kata kabang yang banyasay kumulay syubun pat babae agar pa sabangan syok kan mau hagijing dua yung kitong kumbang ngiru hapor isdang katabangibahay kay tang suklay ya kaban le nang tagariba kajag panriyo wat kumne pisaki wat klet ko kay papa kum kajag panriyo to play nganyay kam hakmat chumblay nganyay asad manta nakamanta kalasay kulay shibon